Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita ket impatulod. Ti pagayam nagpailingad itinagan nga April. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Nakaamiris ni nanang ko, idinaamuan na ti agpayso. May papan iti lalaki, akayat na nga ipaasawa kanyak. Bueno papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni April. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Agyamanak, tasyak tinaklon mo, April. Uray sa anak abak nang, akas ka ni Dondon. Siyak lata ti pinilim. Sikat ti kayat ko, tanasingpet ka. Diyak kayat ni Dondon, tanaglastog nga agsasao. Kasla arig na gatangan na kun. Tila ang kinabaknang natisang kaibagana. Angam, mas dawak, noon niya nga ti trabaho na. Diyak manam mo. Manumot nga agawid dito lugar tayo. Ison sapay ti kayat dagiti dadakkel mo. Awan maaramidan da. Tasyak ti makiasawa. Siyak ti agpili iti pakiasawaan. Anya? Dayje a Joey ti pinilim? Awan ti ammom. San mo kadi akayat ti agnamay? Kay kayat mulatan ti aggamgam mulo iti daga? Mabalin ka di, Dondon. Respetuam ko man no anya ti desisyon ko. Diyak ngamin matukod a panunuten. No anya ti kinayat mo iti dayje a Joey? Kayat mo ka di amaamuan? Sige, ibagam. Ti ugali na. Napakumbaba. Kan saan analastog akaskan ka. Anya? No kasta, baliwak ti ugalik. Tapno siyak ti ayatem. Pasensya ka na. Ngam ni Joey ti ay ayatak. Ayawan mo ni April. Napananti utak mo, tasaan mo nga mga usaran? Uray anyat ibagbagayo, nanang. Ni Joey ti ay ayatak. Iso ti kayat ko. Ugali ti nagibasarak. Saan nga estado iti panagbiag? Kay kayat mo to ti agrigrig, ha? Saan mo't nga agrigrigat ni Joey, nanang? Nagagat nga agtrabaho. Apay, di mo kayat ti agnaid iti napintas abalay. Ayos kanya kung tibasit lang abalay, nanang. Tinapatag sa anak nga agbisin. Ayawan mo! Di mo amo nga usaran ti utak mo! Dama ko binastad mo ni Dondon. Wen, Myra, ni Joey ti inaklon ko. Sapay ko ma, tamapansin na ko ni Dondon. Nabayagan nga agpapapansin ko na. Ngam saan naksamat ako resonada. Anya? Kursonadam ni Dondon? Wan, Anya nga iti kinayat mo kon kuana? amang ano ko na asa ni Kuana ti kinayat ko. Ngam saan? Talaga at type ko ni Dondon. Kat no naglastog nga agsasao. Amang ano kas dilaang mat ati style na. Ay, saan tayo at talaga nga agpapada iti type? No siyak, pulos adyak magustuhan ti ugali na. Tatang, nanang, dumano ng da Joey inton rabii. Apay talaga ang makiasawa ka na ya, anak ka. Wen tatang. Day tamot lang titurong na. Saan ka di? Nuli na laing mo kumati nagpilay. Sigurado abungga ti kasar mo. At day ta kayo manan, nanang. Mabalin ka di? Saan yun asang kaulit day ta? Marangrang akong amang dengdengag. Agpaisaw ti ko na ti anak mau. Apay nga minasikat ti agpili aya. Ket saan nga ron akayat ti anak mo ni Dundaw. Awan katam muna. Na, Gusto ko man, nanang. Awatan niyo latan ni Joey akas manugang. Saan man anabak nang ngam nasingpatmat. Kan narespeto kada kayo. No kasta,
Natulagan ti kalay sayo? Wen, Myra. Si kanto ti may nga abay, ha? Katuan kayat ko launay na ita. Aywan gayam. Ada ibagak. Pinasyar na ko ni Dondon. Agar-aram kanyak. Kinunana, nga awanan ti pag-asa na kan ka. Kat, anyat plano. Saan ko pa asinungbatan? Ngam saan kon aparigatan? Sung batak tumatlaan. Sapay ko ma, tasaan kanto nga agbabawi, Myra. Apay ko mga agbabawi ak ngay. Kat ay atagmat. Sa bagay, angam, naglastog mat. Nagmaditi ugali na. Kita, isalsala nga agpaiso ni Dondon ni Mayra. Talaga nga ro nga agar-aram iti gayem mo. Bay amlat ta itan. Makaamumat ni Myra. Binagakmatan. Ngam awan mat ti danggan na. Kaya ablatan ha. Anyat amu tayo. Amangan no nasingpot to ni Dondon kan kuana. Di nasayat no kasta. April, saan kanto nga tang agbabawi? Anak ikalay sa kanya. Ure marigriga taklahan. Saan? Ti agsalukag ta, tapno bumaknang ta. Ag tinulong ta nga agtrabaho. Amo, saan kong apalan ti kinabaknang ti padak a tao? Agyaman na nga, takas tati ka panunutan. Sana ka nagkamali. Asika ti pinili. Amom ka di ti tama. Sumarunumat ka nun damay raken Dondon nga kasar. Kasta ka din, nanang. Ay, kat nasaya at ano, ikasar ni Dondon ni Myra. Sigurado ang nagmayat to tibiyag ni Mayra. Saan akasken ka nga agam-gam mulo iti daga, kas kada agat baboy. At dayta, kayo manan, nanang. Uray agat baboyak tapagbambanugak mo ti kwarta a maigama. Awan kat panunot mo Imbag jay gayem mo, tamo na nga usaran ti utak na. Mairanod to pay kitdi dagiti naganak ni Mayra, tada nga rod mabalin ni Dondon. Naimbag ta na sabat ka, gayam. Apay ka di. Natulag matanti kasarmi ka ni Dondon. Awisin kayo kumaka ni Joey at dumaray. Wan umay kamin to. Agyaman na ka? Kat, kumusta nga iti ugali ni Dondon? Nasayat ka di matlaang? Nasingpat mat. Manipot sinong batak. Awan pa'y mat impakita na ang madinga ugali na. Dayjay lang ang takanayon ti kaawan na. Kat no damagak, ibaga na at trabaho na ti papapanan na. Ay kat, nasayat nga rudaan no nasingpat. Kanti importante, ikasar na ka. Bakit? Amang ano jak makadara iti kasar ni Mayra. Adut ikam kamakam ko at trabaho. Dakailatan ti mapan. Ayabam ni nanang ta iso ti kadwam. Uray sa anak maten nga rod at dumaray. Ay, nagadun tumanan asaon ni nanang. Diyak kayat nga iso ti kadwak amapan. Kababayan iti gayem mo Iso pa iti abay mo iti nagkasar ta. Ita, di ka dumaray iti kasar na. Ay, wen gayam anya. Alaman langan. Ano saklangan ti bagamanan ni nanang? No apay mo't ngamin nga aging ka ita. Adayo tirik na ni nanang mo kanyak. Imbag pa'y ni tatang. Tanasingpat, kan man nakawat. Day tangarod mo ti jak maawatan ka ni nanang. No apay akas jay mo ti ugali na. Talaga ang nagbongga ti kasar ni Mayra. Kita ang ti dekorasyon da, nakapimpintas. Kan kita ang tibado na, madlaw-lawnay ang inginaan. No ikomparam, itibadom iti nagkasar ka. Sika kumati adda iti saad ni Mayra ita, no kinayat mo ni Dondon. Nanang, anya ka diti imayan tayo ditoy. Ikumparayo ti kasar ko, iti kasar ni Mayra. Ibagbagaklan, tapno makaabiris ka abidot ti pinilim anak ki asawan. Ibagakmet kada kayo, nanang.
Sa anak to apulos nga agbabawi anak ikasar ka ni Joe. Kontento ak iti panagbiyak ko ita. Gaputa sa anak akas kada kayo ama nagapal. Kay, Amin mo't lakit din akaaruba tayo kat apalan nyo. apay nga rod ama kaungat ka ngay. Makauma kayo mo't ngaminan, nanang. Di kay agsardem iti kasta nga ibagbagayo. Oh, adto'y tinaglakwa ka dagiti mula ta bakit? Inayon mo iti urnong ta, ha? Nagadumot da ito yan, lakay. Numalakok mo't dagiti baboy ko. Ay na, dakkel ton ti urnong ta. Oh, di na saat. May patakder tanton ti plano ta abalay. Tapno sa nakalkalapaw, to'y balay ta. Ay na, kamaudyanan na. Masukatan ton ti balay ta. Una, naskan ang makabalaytan. Sakbay ngagsikog ka. Tapno, addan to napintas abalay. Sakbay ngagpasngay ka. Bakit? Tatang, umayak man. Day, naka umay ka mait, balasang kaw. Umay kayo ikan iti sidaan nyo kaninanang. Ay. Nagparte kami ngamin iti baboy. Ay, naglako kayo iti babaw. Uwan tatang. Ay, ayat gayam ni nanang. Ay, napan nakiusyuso. At nakano ngamin barbaro alugan da mayra. Kasta unay man nga apal nan. Anya lakit din ni nanang aya. Ala, mapanak nga rudan tatang. Amangan no maabutan nak dito ni nanang. Kati man la maibagbaganan. Kasla ni Myra ti masabat ko. Ang apay ang nakadalungdong. Saan mat asigod akasta? Myra! Apay akas labab bungam tarupam? Si Kamot Gayam. Pasensya kan. Di ka nabigbig. Talaga nga babong tirupak. Ne, apay mat? Kita tinamayan ni Dondon itirupak. Apay akinabil na ka. Ay, grabe mo tinamayan na kan ka. Tsaka mo. Ngam na pudot ti ulo na si Mangpat. Nagapa kami. Tadwa Domingo asa na si Mang Sangpat. Dinamag ko no sa dino tinapanan na. Kuna na at trabaho. Ngam atap kong adda babae na. Ay, sus. Rumwaran ti pudno nga ugali ti asawa, Myra. Mabutbuto nga paikit din. Ang mga numalawanan nak ang mapatay ti asawak. Di, itapay laeng, agdarong kan. Jakmat kayat ang mabalot ni Dondon. Ikakpay iti may sagundaway na. Amom kadila kay. Nasabat ko ni Myra. Kinabil ka nun ni Dondon. Grabe tinamayan na itirupa ni Myra. Anya? Apay ngay? Nagapada, taatapon ni Myra nga da babae na. Ay, sus. Kasi matigaya mo no kasta, bakit? Imbagak nga rog nga agdarom. Ngam ay ayatan na ti asawa na. Saan na kano akayat ang mabalod ni Dondon? Ay, rumwaran, ti madi nga ugali ni Dondon. Adala nga raw din babae na, agkabil pa'y. Atap laeng matkit din ni Myra nga da babae na. Saan pa'y anapanaknakan? Uwi na. Agam, apay asa na nagawin iti 2 Domingo. Dayta, ti saan tayo nga ammo? Nadamag mo ka dain nga dabaro alugan da Mayra. Apay nanang, ibagayo manen asyak kumat at dalugan na ita? Amuyo ka di nga inaramid ni Dondon a panching bag ti rupa ti asawa na? Ay, siyak kumaita ti adu ti kamuul ti rupa na. No, nakiasawa ak iti day ti adondon. Asino ma tinangibagakan kay ti dayta? Ni Myra a mismo, nanang. Saan at chismis? Nasabat ko ni Myra kat puro kamuul ti rupa na. Pero mingarod ang masyanak kan ko na. Amangan mo't nadabasol na. Ay, kastapay lang ti bagayo. Amangan mat nun ni Dondon ti ada babae na. Dua nga min a Domingo asaan ka no anagaw-awid. Saan mo nga amaw no anya ti agpaisaw? Ta saan mo mo't anangag ti side ni Dondown? Amangan mo't no ti gayem mo ti adabasol na. Ay,
Talagamot apirmi ti panangisakit yu kan ni Dondon, nanang. Gapo ka di, tabak nang? Saan nga iti dayta? Ang adamot kin ni Mayra? Saan nga min arumba nga agaramid iti saan akayat ti asawa na tapno saan amakabel? Nanang, nangagyumot siguro ti damag iti radyo. At dagayam sindikato ang nakikapengan ni Dondon. Illegal ti aramidan da. Panagkarnap iti lugan. Kat ita, ay, nagpatinggan ti kinadakas da. Tanatiliwdan. Ay, pakawanan na kanak ko. Jak impagarop ang nagtaod gayam iti dakas ti kinabak ng ni Dondon. Imbaglakit dahin, ta saan nga iso tinakiasawaam. Makita yu ti sasaadan ni Mayra ita. Siya kuma ti adda iti sasaadan na no ni Dondon ti pinili. Hun nga rudanak ko. Ay, sapay damag kong agdadagsin ti gayam mo. Kaasimot ni Mayra no kasta. Mapanak to ijabalayda. Tainak andingayan ti gayam ko. Ita, saanen as sumanao ni nanang ko, Mr. Lonely. Maasi pa yan iti kasasaad ti gayam ko. Gapo tadandanin agpasngay, ngem si babalod ti asawa na. Daytoy man ti pakasaritaak. To'y pagayam mo, April. April pagayam ko, agyaman nakiting ka pa ng ibinglay ti pakasaritaam. Kaya't ti makunak, amin adakas nga aramid at dapagpatinggan na. Iso apilyen tayo kumalatta ti agbalin anasayaat. Tapno awan ti pagparikutan iti udi na. Bueno papagayam, ingka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailingad itinagan nga April. Adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Ken musical scoring, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami tingkay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.